Desizaun Konsellu Administrasaun iha Parlamentu Nasionál deside halo leilaun ba kareta Prado sei la iha implikasaun negativa ba povu no nasaun, tanba ne'e regra Estadu nian. Kestaun ne'e hato'o husi Vise-Prezidente Parlamentu Nasionál, Maria Angelina Sarmento, ba jornalista segunda ne'e. Infelizmente, ha'u seidauk bele pronunsia hotu mai ne'e tanba sei diskusaun ne'e sei iha nivel Konsellu Administrasaun. I Konsellu Administrasaun, bankada hotu-hotu ninia reprezentante iha ne'ebá. No entantu, desizaun saida de'it maka foti iha Konsellu Administrasaun, ha'u hanoin ha'u la'ós ha'u-nia kompeténsia atu divulga iha ne'e, mas, de qualquer forma, desizaun ne'ebé mak sira foti iha Konsellu Administrasaun, ha'u fiar katak sei la prejudika Estadu, la prejudika governu, no la prejudika ita-nia desizaun polítika ida ne'ebé fó implikasaun boot ba ita-nia povu ida-ne'e. Ne'ebé ha'u hanoin ha'u labele fó hela informasaun. Konsellu Administrasaun, deputadu sira mós faz parte Konsellu Administrasaun husi bankada hotu-hotu. I karik di'ak liu ita-boot sira. Ok, maske desizaun tomak sei iha konsellu, hanesan deputada, reprezentante povu, konkorda ka lae atu leilaun kareta? Buat ida leilaun kareta ne'e dezde uluk kedas, la'ós foin akontese. Dezde uluk kedas akontese i objetivu husi halo leilaun ba kareta Estadu, tanba kada tinan 5, ema kuandu halo análize ekonómiku, ne'e kada tinan 5 kareta ninia funsaun ne'e ladún di'ak, kondisoens ladún di'ak ona, hanesan kareta ne'ebé ita sosa fó. Nia dehan karik Konsellu Administrasaun foti desizaun atu halo leilaun Prado, fiar katak sei la prejudika Estadu, governu, no la iha impaktu polítiku ba povu tomak. Iha fatin hanesan, deputada bankada KHUNTO, Olinda Guterres hateten, kona-ba halo leilaun ba kareta Prado sira-ne'e, la'ós foin mak hala'o iha lejizlatura ida-ne'e, maibé dala barak halo ona leilaun. Madalena Horta, STL News. Keta haluha like, comment, subscribe, i no mós bele fahe tutan.